athe chuki damtang Ranjit Kramsa amoni ke BJP amoni lo Ranjit Kramsa lage ST Morcha long si secretary lo alang litum hukum sing teron pen peng ke hang alam the ke klang long pen pinian bangke APHLC tum pinigri lo parnisi ben lo tum party alliance pondo lasi nilitum ki pudun kang tum bangke personal ametara long party aphan bisi ki pathe bangke lage chok chide lasi laso putha ka bangke lake party pen party alam amase ke chikhoduna de la pen laso total episode la tuma kori bangke political isi ali ke cho NG fancy la tuma bangke claim thuno holaso alam the kang chap je phan bangke panung thu kupsi latum personal alam pen non bangke party phane pa divert pa laso ang bong ben ka chuphodun de pin CM sarapat target point ke Murdabat bu penceng lok gunda bu penceng lok latum slogan lapen ladak komanmat si kidoma komanmat si kavimata statement latum non puda pa clear kali lasi la as a whole total apu thaga bangke lake bang personal amitarang bong pen lapu both side ta case chipi alam thida tum arjun no pulo de law and order amitar long sidolo law and order amitar long do bom ang bong sitame latum ke non bangke kaprek dharna ke do effigy burn kuri lo effigy burn kuri det pen ta ko pinita dharna do lasi amotif bang copy fancy latum la so motif ki ban ma isi bangke mane angtong titum aphan isi ki pudun kangtung lalo alang li phan nili ki pudun kangtung bangke ajada isu claim sita emotional blackmail ban bang claim nang ne emotional laso bang aphan aning ki pathi amitha aning ki thi air set from set lason amotif pen mane provoke kui idang ne lasi lake bang personal metal lo preng ke hang pulo halada kona preng lo ne kopia lam lo ne la an ludun re nang ne lo hala bangke bang personal alam si dampo lapen non ilitum nili hukum singa alama bangta isia sauwanang kokji bangke apranga ni ninji non da ninji monon pida ninji bomi athe alang li fan pinigelatum APHLC penge autonomous state apu thake nilikai da ninje lo memorandum na hokta piram dela DC office me tala tung ipakta memorandum theklong lela dispur long ta autonomous state a memorandum pidam theklong lela dilhi da lela sitame jakas ahut a movement na banke APHLC awi apranga banke jai ka tharke talks dulong no hola so talks ke agreement awe pin pen jong si talks pa jukok lote jayega third lapen hala so hutame komamasi case ki doma komamasi anda guli ki roma komamasi ki thi tum bhamanga respect pepin ne tumke movement ki claim atum gali pusi lasi lason alida atum si lapen jayega thar ke sakuri ki claim bo mahut alangli officer do bo mahut DC do bo mahut karbi akhe afan kono contribution ekhe laso pen bang thulo latum 24 plus nonda latum ke mane pilo kechi aso fan mane voters pen inthan nahi puta APHLC tumsi issue ke hijack sita APHLC pen le laso issue ke rise kali mati 24 plus pen chila tum ke rise ta laso issue ta latum pachunche ni lo pachunche si ako APHLC damno labang ke upifan lo pulo election ke pathui bansi APHLC a concept ta aprang ke jongsi langdam lo aprang pen jongsi langdam lo pute aprang ke all party chingrum si APHLC ke sing lapen asam lo ili tuma phan language ke a ek nang ke impose aputhak pensi ke sing sita non bang ke pilo jai ka thara party bang ke asam lo okhil gogoi aphan nurin jutti aphan lahai tumen chenglok atuma phan bangsi alangli ke pangrom pensi ako laso party ke sing ulute koansi mane laso puthak pen
jai kathan karbia khe aphan isu di pachun umjima hala bangke ini tum langdam nang kogi anchot kalila latum re-election alamta ilong da haidun de lo BJP ke Karbi Anglong long 26 seat along pen 26 seat ta rat ahir jume rat nili tum ta chini kadu beda chini laso a history alam jong si langdam pulo tangte inut bihek a osu ahem ke chobido na osu alam along pustame alang like pokso akes along alang ke nonda dubo lapen pokso akes nonda jujje lapen ahem ke chobidun lapen ihi nanat lang namno pulote aku receive alam dakla lasi lahe kadung beta court along alam ke dutang do lapen non huladak kedam amenta mohon tiso amenta ender kumamani amen ki endo hoda amunit kawiwi tum amenta hada enare lasi lapuson kachikoi pen kumani personal alam pen kaprek party nat ke driver banke lake me sensitive athe BJP a party longta non pini ke munit ke kom pugena matharane sita BJP a party atumke pini sita me peacefully alam pen lapen insan jin nahi pusi laso alam banke party alam no bange sita pini non ana banke latung party afan kaninje abisini pigal lasi la banke mi o anthe kalidaji lapen laso anthe ka banke lake mimidaji lasi halatum ki claim sitami munira phak emotional blackmail pen bange claim da nangne jong si angtong ti da jong si peaceful ben si claim kulote konani adim pen party jetin pen mania hema theng no long joki somda permission ave ajada ave pen joki somda lahai tum phan attitude ke mission phan ke lasi non idu tum ma thane banke non laso puthak pen jong si ahok ahak la pudam bom pulo tangke party na jong si wangbom pute nitum da party pen bangke nitum da workers along party along chingwai na ko lasi la bangke isi ki pudam kang tung dolo lapen ladak along jai kathar afan alam se itum wanang ko athe jai kathar ke rat afan ki pacho bay ke lake niri tume victim bole si bunda jo tum kang hon dun pensi 26 seat haidul lo hol so 26 seat along rem lap api bangke jai kathar tumke re-election dowek po pu alam pen kiduk kilak arat afan tangka kirung alam pini chini paka re-election do jiamen pen tangka rung si komane ke lada khan ka chior do tum pidun lo kaching hon hemprek amen pen patum ba komane ke khay amen pen mane ke theng ka chior tum mane ke sangti ki phur tum mane ke auto driver tum kaching hon join pen si ke claim pa me jibon pusi alang lituma bangke laso hut sikai ni pen patame hajar pustame tangka chirung pon chirung si paklem lo laso tangka pini konat lo hisab ta ave re-election nanta parsuta ave non re-election dolo ma re-election ta ave lason dak si kaprek isu mentune ke mane case ka chidan dam jia isu amen pe poisa rat afan kirung mentune ke lotari amen pe poisa rat afan kirung lapuson mane APHLC pen rat afan ka chongtui rat afan ke pamanghu rat afan mane halat ahokpet ki claim rat afan latum ki ke pamanghu bangke pini dhora cholo athe piposi dhora cholo padim ki pudama bangke isilang name lo pulo tangte non maximum APHLC long ki claim leader to abangke ongdung BJP nat banglo lapen adhe ka bangke APHLC James Hansen asidolo adhe pipot ma bangke re-election alam ta jutko hemprek alam ta nahok ta palili de la kaduk kawe ese hol lang namlo pulote jai kathara tum a party bangke pacho bai pik lapen lason emotional a blackmail a isuben sila tum bang pathuro lasi ihina na lam dai pulote non hukum sing teron pen kachipho alam long bangke dak party van van videt se party van van videt se kini polo athe pipot ma hukum sing pen ronjit kamsa tum ko pini tum ke pakking nu nasi pakking nu tune
ke pakeng dun jong si pakeng dun pulo tangte laso bustu bang ke latumang bong misunderstanding dulo pulote misunderstanding ke doduna phan ke karchu dun kalira misunderstanding ke bang ili tum pakeng dun pulote laso isu bang ke lapuan ke thedamia isu galida ta sita non bang ke people laso isu ke nange politics ki pathu idam na bang si dam lalo lapen ladak ke tuliram ronghang CM saraphan मान के थे नहीं इली तुम माने के पिनी इतुम डॉक्टर तुलिराम रोहांग CM भाई को माने ले CM पुनः काचो पोदुन आवे पिन फांजों सी नांग लिकायदा मने गुंडा नांग लिकायदा के थेक्लोंग के नेगेटिव पुलोते आर्नी सीबा APHLC ता पॉजिटिव आधे कदिन थेक्लोंग था पुनः आधे पिपोसी थेक्लोंग था पुने पुदाम बांके पिनी इली तुमालोंग MLA आसिफ Aprang ke ili tumalong sit kliwe pini sit hojong si ki pabat pulo tangte ili tuma CM Dr. Tuliram Ronghang ke claim pon ajoini pensi pini ke ili tum sit ho ke long lame kame aphan aprang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen budget along sikai si ki pipon bang avela gran elet mentune council pen ka chirap le kapre kalam Sita non bangke CM sarsi 1 crore pineng aningkan anke pabakon erlo. Dr. Tuliram Rohan CM hiboma ahusi Karbi Cultural Society aphan ke cheng lak hopen pinge putti si non state government penang grant si putti pli 4 crore run cultural aphan ke pa develop jiamen pen pinige long tanglo. Lapen la solong kacing thura towar si alam li langdam busame ajat le itum chipu ajat le chipu sitame difua taun along jong si itum pini Karbi Anglong difua taun jong si ili tum chipu damlo pulo tangte difua taun along kachelar ke dolo difua taun jot kali pini ke nang no lada Howrah Ghat pen ha West Karbi Anglong kita matwar punon dok muka pen ha rong mongwe nat kita matwar punon four line punon lapen rong laso kaprek ali long puno stame pinangan ka development ka chingpura bangke atok anu stame pini bangke ahok hak langdam lo pulote borpung tarapungan ta ali towar kile lo angdeng pini litum theklong pulo tangte lasi laso difference te itum lang nei lapen laso along pen non ke bangke gorben atun ke hang thu bangke ili tuma phan constitution lo amendment nei pusi 125th amendment na phan bangke ili tum non ke lasong deng tampom 125th amendment along ke copy PC thap nei ma pulo tangte ili tuma bangke non ki dam tangte electoral rule le somar ajal le somar sitame itum governor aphan kapin khat un ajako amde lasi governor aphan kapin khat un ajako bangke non laso amendment ahut ponte misasi amendment along pon nei ku penga chingwai si ili tum proposal pilung lanjot kali ako ili tum along pen mane aku laso dimalong direct funding of anta ilitum article 280 alam pata ilitum lada edun lapen that reservation alam ta ilitum edun sita pinangan atum lada reservation aphan ke kroi kri atum do laso pen aka siksak masapodo lakemo itum aporhut itum chithan loi sita me pini jong si langdam lo pulo tangte ese holo bangke APHLC long a party bangke non na bangke pilo goi thoi bangke aprang ha re-election do nai keche afan vut than nai bu penang komchot piniana bangke itu theklong ma bang haru kita pleng ne da tuna angdeng de ro la bangke rat atum alang lituna chichini melo lasi lason emotional blackmail nang ne bang afan lapen laso dim lo milipuang tum bangke Ronjit Kamsa alang litum kumsing pen kachipho alam ke abangke la ke personnel bang ametar lo lapen prenga chi hang ko alam lo posi laso bangke party bandira nei lapen lason provoke kuri red pen ako jong si provoke kuri party atuma bangke pinige hu rong arat alo bangke ili tumta leader sa tuma bangke theklong ede jihatang message ki le lo bangke kapre ga message le rokta hai lasi lason ka pachobeya party lapen ni 100% pudagi APHLC ke hemprek ki hang a party gali hemprek ki hang a party afan ka disturb a party lo APHLC gali lapen la suang mo pula langda lo pulo tangte jakas a tox ki pa jutkok heno a prop lo jai ka thara leader ke
lapen lason thop non jong si government atum talks wang nangji pulote latum non laso latum a party atum laso kachesong haiji aja kong pindulang awilu lasi chesong si latum ke kachesong party kali lasi non CM sar ka pinkhat along si APHLC ahokpek hala han ka chojor hala otto kiwe hala ilitum katu kavistami nilitum anda hemprek ya rabina nilitum anda hemprek apan ke nangji rabina lasi ilitum bangke non kichun unji atwaralo chonghong dun sina ilitum jong si kipachun una twarlong dam depen kichun uni atwar dam rong pulo tangte ilitum ke lake muarni si twar ki mangu son man deti lasi non katu kave karbing long rat ka chingrumalo ilitum hemprek apan 125th amendment ke pachun apan la helo mangsi itum important pinai non important pinai bangke hukum sing teron hola arloso apan eta non het jongla Omor Singh Tiso Sar lam ninje je aprang parliament long ninje je aprang karbiang long team karbiang long pe dakbar lo ki japon Dr. Tuliram long hang japon si CM Sar japon si hu Delhi long lelo Delhi long chingwai pensi dak Dr. Janto rong pidado dak Elvin Teron dado Thorom Singh Teron dado son karbiang long intellectual atum an chingrum si hal dak proposal pilo ituma MP pan paninje dum lasi adhe tum question ke karjuto dak laki aprang dan ninje loke laso hukum sing men chenglok kaprek APHLC tum ka ninje do sita aprang ke Dr. Janto rong pen chenglok ongdung la tum video sita me kopilo film along society long insta me alang lifan out there lahai alam thepe itum personnel alam thepe itum lutunare loklo tangte ili tum ke kumapan si hang pi hemprek ke cardiac khai pan ili tum mapan si itum iklem pi cardiac khai pan pulote cardiac khai tum pin dan ning si dolar la pena kadu ko banta nili tum ke ning oya lama be la si wangnang po claim ra petna hemprek farman nongria farman la pen non KCS along sitame ili tum ning si pet pen chingrum pen si ili tum claim pachun pamika nai puthan si nili anthing adon tin da lang jun long nai pu central government pen ateng pen non la da claim bom lo jol jivan mission sita la da claim pon bom lo la so long adon tin da anmum medat nai pu ration card dolo Orunadaya dolo job card dolo lahai prek jama scheme banke kidu kila arakalo pinili tang lasi last kijut si CM jituniki alang ki dreams alang rat aphan non lam than bom public interaction CM sar interaction damdet pen banke rat atumlo isika chelar la pening ki the la pening ka arongdo kopipor lo pulo tangte Karbiang long autonomous council si homosti along kodatne ke dam de pin hadak EM da ke dam ki kom CM da ke dam ki kom MP da ke dam ki kom MLA da ke dam ki kom adim along son ba develop homosti ang bong ka develop na along le dam kali develop le mucho adim along ki dam pen party department pon de pe hadak party alam pu pin hadak party alam pu pin si hadak ke party alam ta kapre party banta hanglo sorgari gambura pan hanglo gambura pan hanglo lapen ke thek kere to fan organization da KSA tu banta hang ponlo lapen KSYC tu banta hang ponlo kapre women organization